Salam dostum. Әлкін бақчысы қош келдіңіз. Әлкіннің бұл күздік туйғыларға құлақ селің. Күз сән хиджран әмәс. Әзіз Айса Әлкін. Асманны қара бұлытла қаплыған. Яз қуяшының атәш нұрлардың әсәрмі йоқ. Кішінің көңліге боран чапқынны, айат маматлық тәбиәтнің трагедиясыны әсілтідіған бір чақ. Мен мәйіз сәхірді бақчының ішігідің кіріп келдім. Әй ханнас, бұй әрдікі көз, көз алдымда мәхбобының мұхаббәт висалығы етәмігендің кейінке өзіні өлтірвіліш драмысыны ойнаватқандай. Көз япырақлары шәбнәмді төкілген ялтырақ яшыларыны парқыртышып, хиджран нақшыларыны болышығычы ейтішіп, дәрәхлә білән видалышып етіпті. Немжан жысмы соғық ерні, тұпырақны бағашылап етіпті. Бағчының бүгінгі көрініші япырақланың мазарлығын әсләтті. Қағы құзғынла вә ені қандақтур маңы намы, намәлім болған адамгі бір келішмәсілікнің бәқсізлікнің, күлпәтнің сезіміні білдіріп тұрдыған бұл вәхші явақұшла дәрақ үстігі қонышып, язны бостан қыған әші яп ешіл йопырмақланың бәқсізлігіні тамаша қылышып бәкті сүріп атқанды. Өзімгі аста пішірледім. Тоба, біз адамләл әмәс. Әмді біз яшау атқан бұл дүнияның тәбейтідің мұхаббәт йоқап кеткен мүді? Оланы кимлә? Немі сәбәплә білән шу қадар рәйімсізләштіріп әткенді. Яки, ұламы бұ наинсаплықны адамләдің үйенген мүді? Шу дәқиқіде қалбімні мән чидап боғысыз бір ачық азап қиын ашқы башылды. Бұ азапның чоңқырлығыны көз алдымда мені әсірәтләндіріп атқан көз азаплары білән селіштіруш мүмкін әмәседі. Бұ азапның қайардың кәйгенлікіні мені немішкі о қадар қинайдығанлығыны өзәмі біләмедім. Бәлкім тәхмін қысам, менің бұ юмшақ юрігім о өзі тұғылып өскен мәхәлісідекі күз ғейріпліғыны күшілі көргенді. Ұзақтыкі ғейріпліққа мәхкім болған, күндің күнге қатырсыдың ерақлышып келіп атқан өзі тұғылған, үйін сиғынғанды. Яки ехтималым, мәхәлінің сыртыдекі бостан тұғырақлары құрып қақшал болып кеткен, Екін қиылладым бұян, әр бір қитім, о дәп олығыны да тұмшқыдың қан там чейдіған, вәшу қан түшкен ерләні чөл баяванға айландыру етідіған, оқшыланың мақаныға айланып қаған, еліліп қабірсіге еч бір адам йоқлап бамайдыған, чоң дадамның, чоң анамның міскен қабірдікі қорылған рухи сәбәплік болышы мүмкін. Яны бәлкім, ашу бейғубар балылық вақтыларымыз Бір нанны тәңіеп, тәң бады бейқіп, тәң мүкі-мүкілің ойынларыны ойнап чоң болған, бұ хаяттың хеч бір қолығыны көмей, бір қанчы ел алды да, оп-учуқ, мәхәлінің елі да, мотоцикл тәйдәп кетіп бағыны да, ұшқанда кетіп атқан бір сақчының машинасығы соқылып кетіп, 40 яшының қарсыны көмей. Біз не? Бұ гүзел дүния не? Аху надаметкі қойып, жәннәткі ұдыл кеткен, ағинамның қорылып атқан, Мені сиғынып атқан рухи дұр. Күз, мен әхлімні қолымға ағандым башлап, сені еш бір кетім яқтырып баққыным йоқ. Чүнкі мен ешіл оғылы. Бармақым ешіл. Мұшы ешіл бармақларым білән балы вақтымдың башлап, атамдың бағыванчілікні үйенген мен. Шының үшчін мұ, мен бұ дүнияда әң яқшы көрдіған тәбиет ешіліқнің бақчамдың вақытсыз ғайып болып кетішігі чедап тұралмай ватқанды мен. Бұй ел, қалбімді күзгі қарта аз тола өзгіршілі болған еді. Күзінің келіші білән қалбімнің ғейріпліғі оқадар міскінлік чөмілмеген еді. Чүнкі әмейші тәбиәтнің күзәлігіні мәдейлейдіған бір күзәл жанан маңа қайғырма ешіл оғылы. Күзді йопырмақланың түші о кәлгісіді келедіған бахарының жәзмен шәпісідір деп маңа тәсәлі бәген еді. Шуңа
Bu bir qanchi kundan buyon ko'nglim g'ashlikka to'lsimi, ashiq hislatlik so'zni o'zimga pichirlab tamkinlik va qanoat topdim. Ey kuz, seni menga yana hijronni eslatmasin, sevinish o'tini yondirmasin deb, senga yaxshichaq bo'lay deb, seni oltin kuz deb atadim. Seni xush qilay deb, kuzdagi muhabbat deb mazmunlarni yozdim. Ammo sen mening bu tirishchanliklarimga pisand qilmagandek, ko'zingni bezigan mushukdek yumib yilib turib, o'zingning g'ayribligini menga rahimsizlarcha o'tkazyapsan. Yoki sen bahorga oshiq, sen bahorni chillab talay she'rlarni yozding, ammo bir haqiqatimmi, meni kuz kel deb chillab boqmading. Shunga men senga o'ch. Shunga har yili sendan mushundoq o'ch olaman deb mendan qissasingni ilyapsan ya. Kuz, sen asli hijron emas. Sen baharımın elçisisin. Seninden keyinle men zarıqış bilen kütken Xuşnava baharının bir mahallik üşükten ötüp geledigini muqarar o. Şu çağda vaqtsız senden üzülüp düşken sargaygan yopırmaqlarının ornığa yeniden bıxlıgan notlarından yap yeşillik dolgan yumran yopırmaqla yana ösüp çıkıdı o. Bupto küz, sen tabiatsan. Menin en suyumlik makanımsan. Sen meni qiynamsan. Mendin öch alamsan, bula hammisi sening mutlaq ixtiyorligingda. Ammo bir haqiqatni unutma. Men yeshil o'g'liman. Cho'llarni bo'ston qilg'ichiman. Bahor elchisi, qorlig'ishlarni, mashhurlarning piri Zaynabni, gullarning oshig'i bulbullarni bazmiga chaqirg'ichiman. Sening eng isil toning bo'lgan ash oltin rangli yopirmoqlarni men chivar yeshil qo'llarim parvish qilgan emasmidim? Shuning uchun men sening isming vaqtsiz xazonga aylanib kelishiga men chidab turolmayman. Hayotning sirlari. Sen nima degan? Tilsimlikka to'lgani. Ana tabiat. Seningda tug'ildim. Senga oshiq bo'lib yashadim. Ammo bir daqiqami sening shu go'zal yashilligingdan, pokliqingdan, bo'stonligingdan ayrilib yashig'im yo'q. Eh, insonlik. Biz eng suyumli. İnsan muhabbetinin çoğunqırlığını şunun üçün mü ölçeşke, çeksizliğini biz bilişke amalsızdırmız. Ey aşık, kalbinde dünyanın hicranlarını gülxan kılıp köydür vatkan el gün. Koyuvet, özanlı tabiatının otlarına koyuvet. Hiç bu misa kahretan kışının soğukını sezmeysen. Azaplangan ruhin ot tüküyüp baklanıdı. Sen unutma ve isanını tut. Sen baharının ima içsin. Şunu işen, yıllık cananın etkandek, sen sevirçanlık bilen gitsen, bu sana kilovatkan, hicranlık otayı silovatkan közünü, seni tonguldadığın kışını ötküzü versen, sen yeni şu yeşil barmakların bilen, dünyanın en hoşbıraklık bahar güllerini östürheleksen. Şunu da anala, Sabr qilsan g'oridan olib bitar deb bekor aytmagan emasmi? Ey yeshil o'g'li, sen o'zingga ishon. Yurakingning hayajon bilan tez-tez soqishlariga zang sol. Sen shu bir e'tiqod bilan yashaver. Yana mushundoq kuzdan bir qanchisi qalbingni yorug' qilib o'tishi mumkin. Ammo sen nimalarga ko'nmagan eding? Kunisan. Bir ala oğlaq çeğidimi taqı günü de emesmi? Bunların hemisi vaqtlıq, xuddi pəsillərinin almış şidəkli bir iş. Şunus mu qərər ki, çüşünge aylınıp qalgan bostallıq məhəlinin mundat tıpraqlarına haman bir günü sən baharının ıssıq günlərini elib gelsən. O yada, adaşların bilən billə, işçan qız naqşısını eğitib, öz kolun bilən keçürüm güllərini, muhabbət güllərini, şadiyana güllərini və Səltənət güllərin tiksən. Ey küz, bubdu. Sən qandaq bolsan və qandaq boğun kəsə şündaq bolivə. Bu sinin təbiyyətin. Əmdi mən səndin rəncib oldurmaymən. Sinin küz boğunun o demək ki, baharının kilidığınıqa az gün qaldı deməkdir. Şuna mən mə sana pisən qımaymən. Piyaləmgə səbir çeyini tolduru işçib, Burun qıdəklə baharımını çılla verimən.
2016 yılı 24 oktyabr London.